Bonjour, assalamu alaikum, اليوم إن شاء الله غنشوفوا فيديو جديد اللي غنشوفوا فيه les structures de l'entreprise. Alors فاش كنهضروا على structure de l'entreprise هو واحد structure هي واحد l'organisation واحد التنظيم qui permet normalement d'organiser le travail au sein d'une entreprise. يعني الخدمة كتكون منظمة. Alors فاش كنهضروا على organisation كنهضروا على structure كنهضروا على la division de tâches. تقسيم المهام ما بين les organes de l'entreprise ou bien les services de l'entreprise. La coordination du travail. La coordination du travail هو كيكون واحد التناسق في العمل باش نقدروا نوصلوا l'objectif commun ديال l'entreprise. Et la répartition des responsabilités et pouvoirs. يعني التقسيم ديال المسؤوليات والسلطات. هذا هو la structure de l'entreprise و généralement كتكون على شكل organigramme. Organigramme هو واحد الشكل هندسي كيف ما غنتعرفوا عليه فاش ندخلوا les structures. La nature de structure, alors les structures ont plusieurs natures. La structure il peut être une structure hiérarchique, il peut être une structure fonctionnelle, il peut être une structure hiérarchico-fonctionnelle, il peut être une structure matricielle, divisionnelle, qui m'a غنشوفوهم Inch'Allah à travers les exemples اللي عندنا, à travers le cours ديالنا. Mais généralement, comme on a dit tout à l'heure, une structure est représentée par un organigramme. Un organigramme, c'est une représentation graphique. Ou bien c'est un schéma qui représente généralement l'exercice du pouvoir et la répartition des tâches. يعني كيبين لينا كيفاش التقسيم ديال المهام وكيفاش التقسيم ديال السلط والمسؤوليات au sein de l'entreprise. Voilà un exemple. هذا كيتسمى organigramme كيف ما كتشوفوا هو عبارة على شكل هندسي ولا شيما وغنتعرفوا ان شاء الله على l'organigramme qui correspond à chaque structure d'entreprise. Par rapport au choix, c'est-à-dire qui permet à l'entreprise de choisir une structure ou bien une autre, يعني quels sont les facteurs qui déterminent le choix de la structure. Premièrement, la taille de l'entreprise. الحجم ديال l'entreprise كيحتم عليها انه تختار واحد لا ستركتور من لي ستركتور. جينيرالمون الا كانت لونتربريز كبيره كتخدم بستركتور ماتريسيال ولا ستركتور ديفيزيونيل. الا كانت جينيرالمون اون انتربريز صغيره تقدر تخدم بستركتور هيرارشيك ولا فونكسيونيل. لا ديفيرسيفيكاسيون دو برودوي قد ما عندها بوكو دو برودوي قد ما سوا تخدم بستركتور فونكسيونيل ولا تخدم بستركتور ديفيزيونيل. كولتور ماناجيريال دي ديريجون العقليه ديال التدبير والتسيير ديال المسيرين الشركه. هنا الا كان شركه عائليه جينيرالمون كنلقاهم كيبريفيليجيو يعني كيفضلوا لي ستركتور هيرارشيك. علاش؟ حقاش كتخلي ديما السلطه في يد شخص واحد ولا في يد واحد المجموعه الاشخاص اللي محددين. لا كومبلكسيتي دي زاكتيفيتي دو لونتربريز التعقيد ديال لاكتيفيتي ديال الشركه ديالنا. هنا الا كانت لاكتيفيتي كومبلكس يعني معقده من الاحسن الشركه تختار سكون ابل لا ستركتور ماتريسيال. لا ستابيليتي دو لونفيرونمون دو لونتربريز حتى هي من المؤثرات اللي كيأثروا في لو شوا ديال لونتربريز او في لا ستركتور دو لونتربريز. Maintenant, on va commencer par la structure hiérarchique. كيف ما كتلاحظوا l'organigramme de la structure hiérarchique qui confie la direction générale et des sous-directions. يعني كيكون direction générale تحت منها كيكونوا les directions ديال les organes. Direction financière et comptable, direction commerciale, direction technique. و chaque direction تحت منها كيكونوا les responsables. وتحت من les responsables يقدروا يكونوا عندنا هذيك الساعات les employés. Voilà un autre exemple. Comme vous pouvez le remarquer, un directeur général, un directeur général, un directeur administratif, directeur technique, directeur commercial, un directeur technique, on a le directeur des études, directeur d'usine, en dessous du directeur d'usine, un atelier de tissage, atelier de correction, on a les ouvriers. Alors, هذه هي la structure hiérarchique اللي كتكون فيها واحد التراتبية وواحد التسلسل ديال المسؤوليات وديال السلطات. غنشوفوا دابا sur quoi repose la structure hiérarchique. يعني علاش كتبازا لينا. Premièrement, l'unité de commandement. يعني l'unité de commandement هي عندنا commandant واحد. يعني عندنا pilote واحد, directeur واحد. اللي كناخدو من عنده les ordres.
Alors chaque subordonné ne reçoit d'ordre que d'un seul chef, lequel relève aussi d'un seul supérieur, ainsi de suite. يعني كل responsable عنده responsable واحد ولا كل شخص في الشركة عنده responsable واحد. باش كنهضروا subordonné هو آخر واحد في الحلقة ديال تسلسل الرتب. كل شخص في structure hiérarchique عنده responsable واحد يعني كياخذ les ordres من عند un supérieur hiérarchique واحد. Deuxième principe, la délégation de l'autorité ou la délégation de pouvoir. ومنح السلطات. Alors c'est la transmission de l'autorité par un supérieur hiérarchique à un subordonné. يعني منح السلطات كيجيب واحد التراتبية من الفوق للتحت. Le directeur général كيمنح السلطات les directeurs بحال دابا هنا la direction générale كتمنح السلطات les directions الاخرين وهاد لي ديريكسيون كيمنحوا السلطات تما لي سو ديريكسيون et les directions كيمنحوا السلطات les responsables directs ديالهم. Donc كتجيب واحد التراتبية من الفوق للتحت. Troisième principe, c'est le principe de responsabilité absolue. C'est-à-dire que chaque personne, chaque subordonné a des tâches précises qu'il doit accomplir. Elle est responsable de ces tâches. يعني عنده واحد المهام محددة اللي خصو يديرهم وهو مسؤول على هذوك المهام ديالو وعلى l'exécution ديال هذوك المهام. Maintenant, on va voir les avantages et les inconvénients de la structure hiérarchique. Alors, c'est une structure qui est simple, facile à mettre en place, ou simple باش نديروها في l'entreprise. Structure qui permet une communication entre les différents sous-systèmes. واحد structure اللي كتسهل لنا la transmission de messages. يعني الميساج كيمشي من عند شخص لشخص واحد. علاش؟ حقاش كل subordonné كياخذ les messages, كياخذ les ordres من عند un seul supérieur. Structure où l'autorité et la compétence sont bien définies. يعني محددين بالضبط شنو هما السلطات وشنو هما القدرات ديال كل واحد. Tous les éléments du système ont un pouvoir propre ou délégué. يعني جميع المكونات ديال هاد لا ستركتور يعني جميع الاشخاص في لا ستركتور هيرارشيك عندهم سلطات محدده وغير ممنوحه بيان سور من عند لو سوبيريور هيرارشيك. باش دابا نشوفوا لي انكونفينيون. Le responsable est submergé de tâches. يعني le responsable كيكون عنده بزاف ديال المسؤوليات وبزاف ديال لي tâches. Ce qui risque de perturber la marche normale du système. اللي يقدر يأثر لنا في السيروره ديال العمل ديال الشركه حقاش الواحد فاش كتكثر عليه الخدمه ما كيقدرش يبقى يديرها efficacement. Risque de déformation de l'ordre donné. يعني فاش دابا l'ordre كيجي من ديريكسيون جينيرال كيبدا غادي وكيهبط فاش كيكون بليزيور انترميديير في l'ordre يقدر l'ordre يتبدل ليه المعنى علاش حقاش كل واحد كيدخل الرأي ديالو. Difficulté de trouver des responsables compétents dans tous les domaines. يعني صعيب نلقى des responsables اللي كيفهموا في كل شيء. حقاش لا ستركتور هيرارشيك حنا ما محددينش بالضبط مثلا لا فونكسيون مي هو سي ان ريسبونسابل ديال اون انتيتي اللي مسؤول على لانتيتي كامله. باغ اكزومبل ريسبونسابل دو برودكسيون راه مسؤول على لو ماناجمنت دو ليكيب اللي داخل نورمالمون في لا فونكسيون دو ريسورس هيومان ولكن هو مسؤول عليه. داكشي اللي قلنا صعيب تلقى ريسبونسابل اللي كيفهم في كلشي. maintenant غنمشيو نشوفو لا ستركتور فونكسيونيل. كيف ما كتشوفو عندنا لو شيف d'atelier ou bien le responsable وكيكون عندنا دي سبيسياليست يعني دي سبيسياليست باغ فونكسيون كل واحد متخصص في واحد الدور. هذا سبيسياليست entretien سبيسياليست méthode سبيسياليست temps سبيسياليست qualité وعاد كنلقاو دي زوفريي. الاختلاف ما بين structure hiérarchique ou fonctionnelle ou en structure fonctionnelle chaque personne il peut recevoir l'ordre كما كتشوفوا هنا ouvrier 1 il reçoit l'ordre de plusieurs responsables selon la spécialité de chaque responsable. هنا فاش كنهضروا على la structure fonctionnelle يعني كتبازا لينا على la fonction de chaque entité et de chaque personne. نشوفوا دابا les principes. حتى هي فيها trois principes. Le premier principe la multiplicité des commandements كما قلنا هنايا la multiplicité des commandements يعني يقدروا يجوني les ordres من عند les spécialistes كاملين ماشي غير من عند واحد من عند les spécialistes كاملين différemment à la structure hiérarchique.
chaque subordonné reçoit les ordres de plusieurs chefs. Non, la délégation de l'autorité, c'est la transmission de l'autorité par un supérieur hiérarchique à un subordonné. حتى هي كتعتمد على أنه منح السلطات كيجيو تاهم بالتراتبية من الفوق للتحت. Le principe de la responsabilité relative. Chaque personne est responsable relativement à sa fonction ou bien à sa spécialité. يعني كل واحد مسؤول على حساب سبيسياليتي ديالو وهذا تا هو مسؤول على حساب سبيسياليتي ديالو. Par rapport aux avantages et inconvénients, alors cette structure utilise des spécialistes pour résoudre la complexité des problèmes de gestion, d'où une efficacité dans les activités spécialisées. Et les activités spécialisées, la structure est meilleure parce qu'il y a des spécialistes, ناس متخصصين في كل domaine. L'inconvénient, il représente un risque de conflit entre les spécialistes. علاش يقدر يكون un risque de conflit entre les spécialistes et risque de conflit entre les subordonnés et les supérieurs حيتاش هنايا un ouvrier reçoit l'ordre de plusieurs personnes يعني يقدر يوقع مشكل ما بين هاد لي سبيسياليست حيتاش لوفريي مثلا سبق لوردر ديال هذا على هذا ولا الخدمه ديال هذا على هذا دوكو كيقدر يكون مشكل ويقدر يكون مشكل حتى ما بين لي زوفريي اي لي spécialiste حيتاش قد ما l'ouvrier عنده plusieurs ordres et plusieurs responsables قد ما كيكون le risque de problème. Maintenant, on va voir la structure hiérarchico-fonctionnelle. La structure hiérarchico-fonctionnelle, l'organigramme ديالها est le suivant. هو généralement من هنايا راه الا شفتوه داير بحال structure hiérarchique. داكشي اش كتسمى structure hiérarchico. اللي فيها fonctionnel اللي كيعطينا fonctionnel هي هاد l'état-major. L'état-major, ce sont des spécialistes بحال اللي كاينين في la structure fonctionnelle et هما مجموعين في هاد l'état-major. وهنا le reste اعتبروه ces structures hiérarchiques. يعني chaque subordonné il reçoit les ordres de son directeur ou bien de son responsable direct, comme vous pouvez le voir هنايا. ولكن en même temps ils peuvent recevoir des conseils, des recommandations de l'accompagnement auprès de l'état-major, ce sont des spécialistes, des fonctionnels. La structure qui aussi la structure staff and line. Staff and line, c'est le staff, l'ensemble de personnel spécialisé qui se situe ici. And line, c'est-à-dire aligné ou qui donne des conseils et de l'accompagnement à toutes les lignes hiérarchiques. Vous pouvez le voir aussi au niveau de cet organigramme, la direction générale, les autres directions, ou le conseiller, ou bien les conseillers, l'état-major, ou les spécialistes, ou les fonctionnels, qui ont des conseils, de l'accompagnement, etc., la direction générale, et aussi à d'autres hiérarchies. Maintenant, je vous le principe. Alors, il repose sur le principe de l'unité de commandement. يعني كاين commandant واحد directeur واحد حقاش هذوك l'état-major ما كيعطوش des ordres كيعطيو des conseils. Le pouvoir appartient à des chefs hiérarchiques qui disposent d'une autorité générale. Ce sont les opérationnels. هما هاد الناس هاد directeur général ou les directions هما اللي عندهم l'autorité اللي عندهم pouvoir. Le conseil كيعطي ولا l'état-major كيعطي غير des conseils غير de l'accompagnement مساعدات نصائح. La spécialisation. Alors la spécialisation est le fait des responsables qui conseillent, mais qui ne décident pas, les fonctionnels. Alors là, ils ne décident pas, ils donnent des conseils seulement. Alors, maintenant, on va voir les avantages et les inconvénients. L'avantage permet de répondre aux problèmes complexes grâce au principe d'unicité de commandement et au recours aux spécialistes. بأنه كاين commandant واحد وكاين des spécialistes اللي كيعاونوه وكيعاونوا les autres responsables. هادي نقدروا نعتبروا c'est un avantage بالنسبة la structure hiérarchico-fonctionnelle. Par rapport à l'inconvénient, risque de conflit entre les hommes de terrain et les hommes de spécialistes. يقدر يوقع مشكل علاش كما كنقولوا حنا بالدارجة هاد الناس هادو كيعطيو دي زوردر كيعطيو واحد لي كوموندمون وهاد لي كونسيي كيعطيو دي كونساي اللي يقدروا يكونوا مخالفين لي زوردر ديال هاد لا ديريكسيون كيبدا كما كنقولوا حنا شي كيشرق وشي كيغرب يقدر يكري لينا مشكل او سان دو لونتربريز ديالنا.